TMTV channel or torfóttun aijja 19 tarík November 2022 cónibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Power re hári de Bormar military hókumote siyasi koidi kessú eri dedde, iín sára duniyar pressure homibolla eri dedde, rahám gorí eri dedde no, en hoiyóre Bormat democracy lla kucíc gorédde hásti ókkole boyan gorér. Power re hári de Bormar military hókumote siyasi koidi kessú eri diyé de, iínor babote Amerikar foreign minister Antonio Blinkenor boyan. ASEAN or torfóttu Bormar decólla special nomainda hísabe zimmadar diyé de Kembodiyar foreign minister Prak Sokhonn e háftar mazé Borma sófor goríbar asé. Power re hári de Bormar military hókumote siyasi koidi kessú eri diyé de héçe Butidongor ziyolhánattu Rohingya musolmanó kessú cámil asé. Kaladen doijjattu Rohingya musolmanor bút ekkán soli zadde thaimor mazé Bormar military guli mariyóre Rohingya musolman duizon zohóm goijjé. Butidongor Uemoicca buli hoiyóre fara asé de híyanot goru moic besa kina goré de Rohingya musolmanor sodor duizonoré biyuhar mazé dóriyóre bon goijjé. Thailandor Bangkokor mazé APEC or conference gorédde, conference or hóbor. Uttor Koriyaye goto haillaiyo missile uggúa mari test goijjé de híba Japanor doriyar elakar mazé zaiyóre foijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya musolman bái boinain ókkol onora añárar hóboror fúnor, hár uggúa Rohingya musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. Power re hári de Bormar military hókumote siyasi koidi ókkol eri di dehádde iín sára duniyar pressure homibolla eri dedde, rahám gorí eri dedde no, en hoiyóre Bormar mazé democracy aníbolla kucíc gorédde hásti ókkole boyan gorér. Bormar Takarai Tenso Mul Labiye Yoseye Novemboror 17 tarikor mazé Bormar military hókumote koumiyotir 102 dinor din banaiyé de híbare ijjot goríyóre ziyolhánar koidi beggúlune 5774 zon eri diyé. Héçe siyasi koidi 600 foijjonto cámil asé. Bormar military hókumote siyasi koidi ókkol eri diyé de héçe NLD r ukóta Aung San Suu Kyi re 600 dóri bebocá gorí ókkolor mamlar babote mocuwara dito de Australiyar decitta Sean Turnell. Bormar decólla yar age Britishor torfóttun ambassador hísabe zimmadar accíl de Vasco Bumen, Japanor Filin Maruya Kubota. Bormar consular officer minister U Kyaw Tin Swe, 88 iskulla fuaindor leader Ko Mya Ei, NLD party r bohuwa lowa mu son Doctor Myo Yuen, Shwe Yan Wa buli hoiyóre tóra asé de híba, sare sera Monta Shu, Pajji sera Tin Ling, hítara cámil asé. Bormar military hókumote siyasi koidi ókkol eri diyé de iínor babote Thailandor Bangkokot APEC or conference solédde thaimor mazé Amerikar foreign minister Antonio Blinkene elannama ekkán nelaiyóre boyan goijjé. Híbaye elannama nelai boyan goijjé de héçe Bormar military hókumotor torfóttun siyasi koidi ókkol eri diyé de héçe Amerikar decitta uggúa asé. Héndilla siyasi koidi ókkol eri diyé de híyanor mazé híbaye kúci zahér goijjé. Kintu laktar mazé Bormar military hókumote pablik ókkolore terrorist sontorasi mamla gorí zulum gorér, guli mari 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 féler, hás gorí lorai solédde zaga ókkolor mazé pablikor gór ókkol fura di féler. Héndilla laktar mazé pablik ókkolore zulum gorédde iínore louwa kobul gorá no za en hoiyóre Novemboror 18 tarík gotá hailla raitor 8 baze Thailandor rajdhani Bangkokor mazé APEC or conference furaiyóre midiyar press conference goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Bormar military hókumote siyasi koidi ókkol eri diya fore fán sára duniyar dustiyana dec ókkole Bormar military hókumotore pressure diyé de híyanor mazé híbaye beca beci cúkuriya adai goijjé. Bormar military hókumote fonná foredde iskulor mazé bumbari gorí gura fuain ókkol mari féler ar NLD r party nusol tokkar siyasotdar ókkolore fáñci di di mari féler, ar lattar mazé manúic ókkolore dóri dóri bon gorédde iínoré louwa kobul gorá no za, en hoiyóre Amerikar Foreign Minister Antonio Blinkene boyan goijjé dé thaimor mazé héndilla hoiyé. ASEAN or torfóttu Bormar decólla buliyóre especial nomainda hísabe zimmadar diyé dé Kembodiyar foreign minister Prak Sokhonn e haftar mazé Bormat sófor goríbar asé en hoiyóre Kembodiyar hókumotor torfóttun elan goijjé. Pawaroré hári loi dé Bormar militarir hókumote siyasi koidi ókkol eri diyé dé híyanor mazé yó híbaye estekbal goijjé. ASEAN e Bormar mamlaré faisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé híinoré amolor uore aní faijjum dé yían acá gorír en hoiyóre ASEAN or especial nomainda Prak Sokhonn e boyan goijjé. Pawaroré hári loi dé Bormar militarir hókumote ziyólhánar koidi ókkol eri diyé dé héçe Butidongor ziyólhánattu Rohingya Musolman 12 zon eri diyé. Hítararé Butidongor mazé Cue Buti buli hoiyóre duk fade pablik ókkolóre modot goré dé tonzim híbaye hána faní diyóre ze fara Rohingya Musolman e fara fara ókkolor mazé modot goríyóre foóñsai diyé en hoiyóre tonzim híbar torfóttu boyan goijjé. Chin state or Paletwa town or mazé mal samana ókkol foóñsai dibolla buliyóre keriya giyé dé but ekkánoré Bormar militari ókkole guli salonor zoriya Rohingya Musolman dui zon zohóm óiye. Chin state or town or mal samana ókkol loi zaibolla buliyóre keriya but híyan 74 ton furaiyóre Kaladan doijjattu zadde thaimor mazé November or 17 tarikor mazé Bormar militari ókkole dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol maijjé. Héndilla hás átiyar ókkol maronor zoriya but híyanor mazé Rohingya tin zon accíl dé híntin dui zonor gar mazé guli foriyóre hítara zohóm óiye. Ekzonor mangular mazé foijjé, ar ekzonor hanor mazé foijjé, ar ekzon zam mariyóre, háñsuriyóre basi faijjé, en hoiyóre fara híyanottú Rohingyar murubbi uggúaye boyan goijjé. Zohóm óiye dé Rohingya Musolman duní zonoré ehón 74 dhaktorhánar mazé loi zaiyóre dabai gorér. Arkan state or mazé Mog bagi ar de militari dormiyanor mazé lorai soler dé thaimor mazé honó baza nai dé Rohingya Musolman ókkolóre Bormar militari ar de Mog bagiye target lagaiyóre guli mari mariyóre ek házar nuksan gorér. Butidongor elakar mazé Uemecca buli hoiyóre Rohingya Musolmanor fara asé dé híyanot goru moic besa kina goré dé sodor Somsu Alom 50 bosór, Yusuf 50 bosór, hítara duní zon goru moic besa kina goríyóre aiyér dé thaimor mazé November or 15 tarik dinot 2 baze Butidongor zaáñs gañçattún Bormar militari ókkole cek goijjé. Cek goijjé dé thaimor mazé goru moic beccé dé héndilla 600 lak thiañ hítarattún faiyé. Thiañ hín faiyóre baade militari ókkole hítararé dóriyóre bihar mazé loi giyói thiañ hínoré yó théng gorí félaiyé. Hítararé ehón hoçé raikké, hítararé ki gorér no gorér, inor babote femili ókkole hítarar egena goijjé, tarár loi kontek gorí no farér, tarár loi taallukat gorí no farér. Rohingya Musolman hítara duní zon goru moic besa kina goríyóre cóco dóri goré dé bála manúic, honó tonzim loiyóre, honó dhai loiyóre taallukat nai en hoiyóre fara híyanottún Rohingyar murubbi uggúaye boyan gorér. Thailandor rajdhani Bangkokor mazé APEC or konfarens November or 18 tarik gotahailla cúru goríyóre goijjé. ASEAN or Pacific ar de cántir babote, cóco dóri bebsa gorí ókkolor babote Amerikaye sóddari goríyóre ham gorí zaibou en hoiyóre mitin híbar mazé házir óiye dé Amerikar Vice President Kamala Harris e boyan goijjé. Sára duniyar cóco dóri bebsa gorí ókkolor kanun loiyóre ASEAN ar de Pacific dec ókkolóre torki goríbolla, mozbut goríbolla buliyóre ham gorí zaiyum en hoiyóre híbaye mitinor mazé tokorir goijjé dé thaimor mazé boyan goijjé. Goto hailla cukkurbare APEC or konfarensor mazé Thailandor Prime Minister or fúañti Amerikar Vice President Kamala Harris, Cinar President Xi Jinping, APEC or lidar ókkol házir óiye. Mitin híbar mazé APEC or 21 foijjonto decor lidar ókkol házir óiye. Uttor Koriyaye mizail uggúa November or 18 tarik goto hailla cukkurbare arómmoto test goijjé. Uttor Koriyaye mizail maijjé dé híba Japanor doriyar elakar mazé foijjé en hoiyóre Japan ar de Doin Koriyar torfottún elan goijjé. Uttor Koriyaye mizail ókkol maredde inore luwa kobul no goijjum en hoiyóre Japanor Prime Minister Fumio Kishida hoóde híbaye mozbutor sáte condemn goríyore boyan goijjé. Uttor Koriyaye misail maijjé dé híba Japanor Ukayu Cúen buli hoiyóre diya asé dé híyanot só-só dóri bebsa goijjá ókkolor karhána asé dé héçe foijjé en hoiyóre Japanor hókumotor torfóttun elan goijjé. Japanor Prime Minister Kishida Thailandor Bangkokor APECor conference uiththé dé thaimor mazé híbaye boyan goijjé dé héçe Japanor publicor security lla buliyóre emergency ziín niki ham ókkol gorá forer híin joldittú joldi goríyóre nal gorí féille en hoiyóre boyan goijjé. Thailandor Bangkokor mazé Amerikar Vice President Kamala Harris, Japanor, Doin Koriyar, Australiar, New Zealand, Canadar leader ókkol iín conferenceor baáre sira gorí emergency dol óiyoré Uttor Koriyaye hoijja tuadde mamela iínor babote mitin uggúa goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.